Shwmae bawb, croeso i'r fideo yma ar sut i ddefnyddio theorem y ffactor a theorem y gweddill mewn gwaith yn ymwneud gyda polynomialau ar gyfer y gymwyster mathemateg ychwanegol. Cyn i mi ddechrau, allai tynnu'ch sylw chi at gwefan carlam.cymru/cy/blaenslaes lle mae llawer mwy o fideos am y cymwyster mathemateg ychwanegol ac hefyd ar draws bob pwnc tygau a lefel A wrth gwrs hefyd. OK, so ni mynd i ddechrau wrth edrych ar theorem y ffactor heddiw. Nawr, yn gyntaf, mae eisiau ni ddiffinio beth yw polynomial. Ni'n mynd i fod yn defnyddio theorem y ffactor gyda polynomialau. So polynomial yw'n mynegedd lle mae bob term ynddo ag index positif, hynny yw mae'r index yn rhif cyfan. Er enghraifft, bydde 3x i pŵr 4 adio 2x adio 7 yn polynomial, achos mae'r pwerau i gyd yn rhifau cyfan. Serch hynny bydde ail isod x ddim yn, achos bydd hwnna'n x i'r pŵr a hanner, so dwi ddim rhif cyfan, a bydde 2x i'r pŵr -1 ddim yn polynomial chwaith gan bod y pŵer yn un negatif, mae rhaid i'r index fod yn positif. Chi'n barod yn ystod eich gwaith yn y cwrs tygau arferol yn gwybod sut i ffactorio a datrys hyfaliad quadratig. Mae'r gwaith yma yn mynd i fod yn bwysig o fewn fan hyn, so os ewn ni mewn yn gloi a sut i wneud hwnna. So, os chi'n datrys er enghraifft x sgwar tynnu 2x tynnu 8 yn hafel i 0. Os chi'n ffactorio hwn, byddai'n ffactorio mewn i 2 gromfach sy'n edrych fel x tynnu 4, x adio 2 yn hafel i 0. Os chi'n rhannu hwn mewn i 2 hyfaliad, mae 'da ni x tynnu 4 yn hafel i 0 ac x adio 2 yn hafel i 0, sy'n golygu bydd gwerthoedd x gyda ni yn hafel i 4 neu x yn hafel i -2. Nawr, os chi ddim yn gyfarwydd gyda hyn, mae wrth gwrs fideo i gael ar gwefan carlam.cymru yn esbonio sut i wneud hwn hefyd. Ond mae hwn yn mynd i fod yn bwysig ar dealltwriaeth beth yw theorem y ffactor. So, ni wedi ffactorio a datrys yr hyfaliad x sgwar minus 2x minus 8 yn hafel i 0, a ni wedi cael 2 ateb o x yn hafel i 4 a x yn hafel i -2. Nawr, mae hyn yn golygu bod x minus 4 ac hefyd x plus 2 yn ffactorau yr hyfaliad quadratig yma. Mae hefyd yn golygu os ni'n defnyddio'r atebion x yn hafel i 4 a x minus 2, os ni'n amnewid yr atebion yma, sef x yn hafel i 4 a x yn hafel i -2, i mewn i'r hyfaliad quadratig x sgwar tynnu 2x tynnu 8, dylen ni bob tro cael ateb o 0, achos ni wedi datrys yr hyfaliad. Hynny yw, os ni'n amnewid y gwerthoedd x nôl mewn, dyle fe fod yn hafal i beth sydd ar y dde, sef 0 yn yr achlysur yma. Felly, dyma yw theorem y ffactor. So, er enghraifft, os ni'n amnewid 4 mewn, chi'n cael ateb o 0, mae'n golygu bod x tynnu 4 yn ffactor. Os fi'n amnewid -2 mewn, mae'n golygu bod x adio 2 yn ffactor. Y reol yw, os ni'n amnewid rhyw rhif, galwyd fe'n a fan hyn, a ni'n cael ateb o 0, yna bydde x tynnu y rhif a yna yn ffactor. Os chi'n amnewid -b i mewn, neu rhif negatif, a chi'n cael ateb o 0, mae'n golygu bod x adio y gwerth positif o b yna yn mynd i fod yn ffactor. Hwn yw diffiniad theorem y ffactor. Nawr, fi'n mynd i dangos i chi nawr sut byddwn ni'n defnyddio hwn mewn cwestiynau hefyd, ond hwn yn glir, mi eisiau gwneud siŵr bod chi'n dysgu hwn. Os chi'n amnewid gwerth a mewn i polynomial, chi'n cael ateb o 0, mae'n golygu bod x tynnu y rhif a yna yn mynd i fod yn ffactor bob tro. Felly, dyma rhai enghreifftiau a sut byddwn ni'n defnyddio theorem y ffactor mewn cwestiwn arholiad. Dyma'r cwestiwn gyntaf, dangoswch fod x tynnu 1 yn ffactor o x cubed adio 5x sgwar adio 2x tynnu 8. Felly fan hyn, ni'n mynd i fod yn edrych yn bennaf ar theorem y ffactor. So, x tynnu a, os chi'n amnewid a i mewn i'r polynomial, dylen ni cael ateb o 0. Nawr, yn yr enghraifft yma, x tynnu 1 sydd gyda ni. So, be fi'n mynd i wneud yw, fi'n mynd i amnewid x yn hafel i 1, achos hwnna bydde gwerth a fi. Os fi'n wneud ni, fi'n mynd i cael 1 wedi cubio, adio 5, hio sydd gyda 1 wedi sgwario, adio 2, hio sydd gyda 1 tynnu 8. Nawr,
Yn yr arholiad Mathemateg ychwanegol, mae cyfrifiannau gyda chi. Serch hynny, mae nhw'n disgwyl bod chi'n dangos popeth fan hyn. So chi'n gallu gwneud y cyfrifiadau yma gan ddefnyddio cyfrifiannau, ond mae rhaid chi dangos pob cam o'ch gweithio mas chi. Nawr, byddwn ni fan hyn yn dangos gweithio mas pob pŵer yn unigol, sgwennu fe gyd allan eto, a wedyn dangos bod e'n rhoi ateb o 0 i chi. Byddwn rhwydd iawn i jyst rhoi hwn i gyd mewn yn y ffurf yma fe nawr mewn i cyfrifiannau. Mae'n iawn i wneud ni i gwirio, ond mae rhaid chi dangos eich gwaith cyfrifo llawn. So 1 wedi cywio yw 1, adio 5 lle os i 1 wedi sgwario, so dyna'n 5 lle os i gyda 1, adio 2 lle os i gyda 1 sydd fan hyn, so mae'n fod yn 2, tynnu 8. Felly fi wedi cael 1, adio 5, adio 2 sy'n gwneud 8, tynnu 8, sy'n mynd i roi ateb o 0 i fi. A mae'n gywir. Ac i chi sgwennu jyst rhyw nodyn ar diwedd, felly mae yn cromfachau x tynnu 1 yn ffactor. Jyst i cadarnhau bod ni'n gwybod bod ni'n siarad amdano. Dyma enghraifft arall. Profwch fod x adio 2 yn ffactor o x cubed tynnu x sgwar minus 4x adio 4. Eto ni'n goffo profi, so mae'n dangos i'n gweithio mas llawn ni. Nawr fan hyn, x adio 2 yw e. So mae fe'n mynd i fod yr un peth a chi'n gallu sgwennu x adio 2 fel x tynnu minus 2. Sy'n golygu ni'n amnewid fan hyn x yn haflu minus 2. Achos mae wastad yn mynd i fod yn x tynnu y gwerth a. So x tynnu minus 2 sy'n gyfateb i x adio 2. So amnewid x yn haflu minus 2 i ni'n neud fan hyn. So fi'n neud hwnna. Eto fi'n sgwennu fe gyda cromfachau. So minus 2 wedi cwbio. Felly be fi'n neud fan hyn yw, fi just yn amnewid minus 2 mewn cromfachau mewn yn lle pob gwerth x. So fos mae x dy fi yn y polynomial, fi'n rhoi mewn cromfachau minus 2. Nawr, os chi'n rhoi hwnna syth mewn y cyfrifiannau gan ddefnyddio'r cromfachau fy ma fe fan hyn, gewch chi'r ateb yn syth. Iawn, ond eto, fel fi wedi gweud yn barod, mae eisiau ni dangos ein gweithio mas ni. So os chi'n gweithio mas yn gyda, minus 2 wedi cwbio, yw minus 2 lle os i minus 2 lle os i minus 2, sy'n mynd i roi minus 8. Tynnu, minus 2 wedi sgwario, yw minus 2 lle os i minus 2 sydd yn just 4. Minus 4 lle os i minus 2, bydd hwnna'n gwneud adio 8. A wedyn adio 4 ar y diwedd. Eto fi'n credu wrth edrych ar rhifau yma, mae'n eitha amlwg bod hwn yn gwneud 0. Os chi'n moyn rhannu fel an, mae'n gwneud 2 rhan. Minus 8 tynnu 4 yw minus 12. 8 o 4 yw 12, so mae minus 12 adio 12 sydd eto yn gwneud 0, a dyna beth ni'n moyn allan o hwn. So ni chi dweud wedyn ni yn eitha neis, felly eto mae x plus 2 yn ffactor. A dyna ni wedi profi fe eto gyda theorem y ffactor. Yr enghraifft yma, mae hwn yn gwestiwn le dyn nhw ddim yn dweud wrthych chi brofi unrhyw beth, maen nhw'n gofyn i chi am ffactor. Okay? Na gyda'r cwestiwn fel hyn, mae angen i ni wneud bach o cynnig y gwella a trial gwerthoedd gwahanol o a i mewn yn y polynomial i ceisio cael ateb o 0. Okay? So yn gweithio gyda'r ffactor o'r polynomial x cubed minus 10x sgwar adio 8x adio 64. Na gyda hwn, bydde angen i chi just trial rhifau gwahanol mas. Nawr, eto, mae cyfrifiannau gyda chi, so dwi'n ddim yn mynd i cymryd lot o amser i chi wneud mewn yr holiad. Dwi ddim yn mynd i fod yn rhif mawr iawn. Okay, so dwi ddim yn mynd i fod yn rhywbeth fel 13. Dwi ddim yn mynd i fod yn 21. Iawn, mae fe'n mynd i fod yn rhif na llain 1 minus 1, 2 minus 2. Os chi'n anlwcus, falle 3 neu minus 3. Sa'n credu bydde fwy na hwnna. Falle yn lan i 4 neu 5, ond eith e ddim lan i rhifau o'r uchel a falle 7, 8, 9 ac yn y blaen. So chi'n gallu just dechrau off gyda minus 1 a 1. Nawr, os chi'n edrych ar y gwerth ysgrifennu fan hyn, fi x cubed minus 10x sgwar adio 8x adio 64 ar y diwedd. Nawr, mae'r adio 64 yn allweddol achos os fi nawr newid 1 mewn i lle'r gwerthoedd x yma, neu minus 1, fi ddim yn mynd i gael ateb sy'n gyfateb i minus 64. Dyw'r rhifau
y cyfernodau te sy'n bwys y gwerth y pwerau o x ddim yn digon fawr. Felly allai sgipo 1 a minus 1. Dyw 1 a minus 1 ddim yn mynd i gweithio fan hyn. Okay? Felly fi'n mynd i ddechrau gyda 2 yn gyntaf. So, fi'n mynd i trial x yn hafel i 2 yn gyntaf. Os fi'n amnewid hwnna i mewn, eto defnyddio'r cromfachau. Achos os chi'n ei hwnna ar y cyfrifiannau, mae'n eitha rhwydd pan mae cromfachau gyda chi. Nawr, eto fi'n awgrymu bod chi'n torri fel lan, achos mae fe'n mynd i helpu i weld, os dyw e ddim yn gweithio, falle i weld beth gallwn ni wneud pa fath o rif bydde yn gweithio. Nawr, 2 wedi cywio yw 8. Tynnu, mae'n mynd i fod 10 lluosi gyda 4, adio 16, adio 64. Os fi'n gweithio hwn mas, fi'n mynd i gael 8, tynnu 40, adio 16, adio 64. Nawr mae hwn yn ei 48, sydd ddim yn 0. Dyw e ddim yn dod mas yn 0. Felly, dyw x tynnu 2 ddim yn mynd i fod yn ffactor. Okay, so wedys i, chi'n dechrau off, oedd ni'n trial 1 a minus 1, oedd ddim eisiau fan hyn, achos oedd fi plus 64 ar y diwedd, oedd 1 a minus 1 beth yn mynd i gweithio. Dyw 2 ddim yn gweithio. Yr un naturiol nesaf i drial, byddwn ni'n dweud yw x yn hafel i minus 2. Nos fi'n neud hwnna, fi'n neud gwmwys yn beth to, ond trwy hyn fi'n mynd i roi minus 2 mewn i lle 2. Ac eto, tre gweithio popeth mas yn unigol fan hyn. Minus 2 wedi cwbio, trwy hyn i minus 8. Minus 10 lluos i 4. Minus 16. Adio 64. Nawr, os chi'n gweithio mas, hwn i gyd, fi'n mynd i gael minus 8, tynnu 40, tynnu 16, mae fe yn ei minus 64. Adio 64, sydd yn gwneud 0. Ti'n wych, na beth ni moyn. Okay? So ni moyn yr ateb i ddod mas fel 0, fi'n dangos gweithio mas fi gyd fan hyn. So fi'n gallu dweud nawr, na ni ddim yn lliw gwahanol fan hyn. Felly, x tynnu minus 2 yn ffactor. Now, x tynnu minus 2, wrth gwrs, chi'n gallu sgwennu fe fel x plus 2 yn ffactor. So, bod hwnna fanna fi'n eisiau gwasgu hwn mewn rhywle. So, ni chi gweud, mae x adio 2 yn ffactor fan hyn. Okay. So, cwestiwn gwybod sy'n beth o'r cwestiynau arall, ond ni wedi dangos i chi, just fan hyn, mae rhaid bod ni'n neud cynnig y gwelliad. Tri o'r hyd y gwahanol, ond pidwch mynd o syth mewn o tri o'r fel 6 neu 7 neu minus 11. Dwi'n ddim yn mynd i fod yn atebion. Dechreuwch o'r dechrau. 1, minus 1, 2, minus 2. A adeiladio fyna. Siŵr o fod fel arfer, mae fe'n mynd i fod yn 1 o'r 4 cyntaf yna. Okay, so dyna fe am theorem y ffactor. Mae gyda ni dull arall a elwir yn theorem y gweddill. Nawr mae theorem y gweddill gwmws yr un peth, yn union yr un peth a theorem y ffactor. Yr unig gwahaniaeth yw, gyda theorem y ffactor, o'n i'n amnewid a cael ateb o 0. Gyda theorem y gweddill, ni'n mynd i amnewid a ni'n mynd i cael y gweddill. Okay? Nawr mae hwn yn golygu, os o'ch chi'n rannu y polynomial gyda yr mynegiad algebraidd, bydd y gweddill gyda chi. Dyw e ddim yn rannu'n union mewn iddo fe. Mae ffactor, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n rannu'n union i mewn. Na pham ni'n cael ateb o 0, o dim gwastraff i gael. Fan hyn nawr, mae bach o wastraff dyn ni, sef y gweddill sydd ar ôl. So pan bydd polynomial yn cael ei rannu am mynegiad llinol, bydd naillau'n rannu'n union, neu bydd yna weddill. A pan mae'n rannu'n union, mae'r mynegiad llinol yn ffactor, na pham ni'n cael atebion o 0, does dim gweddill i gael os mae rhywbeth yn rannu'n union. Os mae gweddill, ni'n mynd i gael rif ar ôl, dim 0, a hwnna bydd ein gweddill ni. So, os ydych angen darganfod y gweddill a geir wrth rannu un polynomial gyda polynomial arall, gallwch chi defnyddio dull arall elwir yn theorem y gweddill. Ond mae be ni'n neud gyda theorem y gweddill, union yr un peth a theorem y ffactor. So dyma fe fan hyn. Os ni'n rannu rhyw ffwythiant x gyda x tynnu a, yna bydd y gweddill yn hafel i f gyda a wedi amnewid mewn iddo fe.
Felly, gellwch chi edrych ar hwn yn wrthwynebol wedyn. Os chi'n amnewid rhyw gwerth a i mewn i'r polynomial, mae'n golygu taw yr ateb ych chi'n cael yw'r gweddill os ych chi'n rannu'r polynomial yna gyda x tynnu a. Okay. Mae'r cwestiwn yn debyg iawn. So mae'n dweud, dyna gafodwch y gweddill pan geif 2x cubed minus 3x sgwal adio 5x tynnu 1 ei rannu gyda x adio 2. Mae x adio 2 fan hyn yn golygu bod ni'n mynd i gael gwerth x o minus 2 yn cael ei amnewid mewn i hwn. So fi wneud i ddechrau gyda hwnna. So os fi'n neud hwnna, fi'n mynd i gael 2 cromfach minus 2 wedi cwbio, tynnu 3 cromfach minus 2 wedi sgwario, adio 5 cromfach minus 2, tynnu 1. Eto fi yn gofio bod ni'n gweithio un mas un camera tro i dangos ein gweithio mas llawn ni. Okay? So mae'n gwneud 2 fan hyn, lluosi gyda, mae minus 2 wedi cubio mynd i fod minus 8. Minus 3, lluosi gyda minus 2 wedi sgwario yw 4. 5 lluosi minus 2 yw minus 10, tynnu 1. Felly fi'n mynd i gael minus 16, minus 12, tynnu 10, tynnu 1, a mae hwnna yn neud minus 39 yw gweddill fi fan hyn. So mae'n golygu, dyw 2x cubed minus 3x sgwâr plus 5x tynnu 1 ddim yn rannu'n union, ddim yn gallu cael ei rannu'n union gyda x plus 2. Dyw x plus 2 ddim yn ffactor. Os chi yn rannu nhw, chi'n mynd i gael bydd minus 39 o weddill gyda chi ar y diwedd. Okay. Mae fel bethau chi'n rannu 16 gyda 5. 5 yn mynd mewn i 16, tair gwaith, o'r un ar ôl chi, so mae 1 yn weddill i chi. Dyma enghraifft y gwestiwn bach yn wahanol fan hyn, sef wrth rannu 8x i pwr 4 tynnu 4x cubed adio ax sgwâr tynnu 1 gyda 2x adio 1. Felly mae polynomial llinol bach yn wahanol gyda ni fyna. Mae'n gweithio ni mae'r gweddill yn 3. So mae dyn ni anhysbysun, sef yr a yn yr polynomial fan hyn. Mae'n rhoi'r ateb i ni. So ar ôl amnewid mewn i'r polynomial, dylai fe wedyn fod yn hafal i 3 a dylai ni fod yn gallu gweithio yma ail trefnu gweithio mas beth yw gwerth a. Cam cyntaf fan hyn yw, ti'n gweithio mas be ni fod am newid. So mae 2x plus 1 sydd gyda fi fan hyn. Felly dwi ddim yn amlwg beth byddwn ni'n amnewid fan hyn. Okay? So beth chi'n gallu gwneud yw, os mae ydych chi 2x adio 1. Be fi'n gallu gwneud yw, os fi'n rannu hwn i gyd gyda 2. Be chi'n cael o fyna wedyn ni yw, byddwch chi'n cael x adio 1 dros 2. Nawr, mae hwnna'n golygu x tynnu y gwerth na yw e. So byddwch chi wedyn fan hyn yn amnewid x yn hafod i minus hanner mewn i fan hyn. Okay? So, yna falle ddim yn amlwg fyna, ond gan bod yn 2x adio 1, os chi'n rhaid i ddatem gyda 2 i cadw'r un gwerth, mae fe'n x adio hanner, so amnewid x hafod i minus hanner, so x tynnu a yw enw fe, so x tynnu minus hanner sy'n gyfateb i x adio hanner fan hyn. Felly os fi'n neud hwnna, fi'n mynd i gael 8 lluosi gyda minus hanner i'r pŵr o 4, tynnu 4 lluosi minus hanner wedi cwbio, adio a, lluosi minus hanner wedi sgwario, tynnu 1 a mae fe'n hafal i 3. So ar ôl fi amnewid, bydd y gweddill yn 3 fan hyn. Eto mae cyfrifiannau gyda chi, chi'n gallu gweithio hwn i gyd mas ar y cyfrifiannau, ond byddwn ni yn wneud un term ar y tro, jyst i sicrhau bod chi'n dangos eich gweithio mas chi. Felly fan hyn fi'n mynd i gael 8 lluosi gyda minus hanner i'r pŵr 4 bydda 1 dros 16. Tynnu 4 lluosi gyda minus hanner i'r pŵr 3 yw minus 1 dros 8. Adio a, minus 1 dros 2 sgwario yw cwarter.
tynnu 1 yn hafal i 3. Eto, chi'n gallu gweithio rhoi mas. Mae ffracsiynau fan hyn yn gallu edrych bach yn lletwydd wrth i ni weithio fy mas, ond chi'n gallu defnyddio'ch cyfrifiannau hyn chi. Okay, so 8 llosi 1 dros 16, bydde 8 dros 16 sydd yn symleiddio ar y cyfrifiannau hi hanner. Minus 4 llosi minus 1 dros 8 yn mynd i roi ateb bositif i ni, gan bod e'n 2 rhif negatif wedi llosi gyda heilydd. Bydde fe'n rhoi 4 dros 8 sydd eto yn gyfateb i hanner. Adio wedyn ni, mae a llosi gyda cwarter yn mynd i fod yn a dros 4, tynnu 1 yn hafal i 3. Mae beth sydd gyda chi fan hyn, yw mae chi hanner, adio a dros 4, tynnu 1 yn hafal i 3. Hanner adio hanner wrth gwrs yw 1. Felly, ni'n gallu cael 1 adio a dros 4, tynnu 1 yn hafal i 3. 1 tynnu 1 wrth gwrs yw dim byd, so a dros 4 yn hafal i 3. A os fi'n ail trefnu hwn, fi'n mynd i lluosi gyda 4, a 3 lluosi gyda 4 yw 12. Felly fi'n cael ateb o 12 ar y diwedd fan hyn. OK, gyrwch chi'n edrych ar cwestiwn cyn bapur. So mae hwn o haf 2023. A mae'n gweud dal gyfydwch y gweddill pan mae 4x cubed minus 2x sgwar minus x yn cael ei rannu ag x adio 5. So cwestiwn syml iawn ar theorem y gweddill yw hwn. So fan hyn byddwn ni yn amnewid x yn hafal i minus 5 fan hyn. Eto, byddwn ni'n dangos yn gweithio mas llawn. So fi'n mynd i gael 4 cronfach minus 5 wedi cubio. Tynnu 2 cronfach minus 5 wedi sgwario. Tynnu y minus 5. So eto, byddwch yn ofalus. Mae lot o tynnu termau negatif yn mynd ymlaen fan hyn. Felly mae'n rili bwysig bod chi yn bob tro mae x gyda chi, bod chi'n rhoi mewn yn ei lefe cromfach a rhif chi'n amnewid mewn cromfachau. Byddai'n helpu chi gallu gweld unrhyw tynnu rhif y negatif, minuses, helpu chi sylweddoli os chi'n sgwario rhif negatif, beth sy'n digwydd fyna, mae llai o siawns chi gamgymeriad. A hefyd, os chi'n rhoi cromfachau mewn yn y cyfrifiannau, bydd y cyfrifiannau yn delio gyda nhw yn gywir wedyn ni hefyd. Felly nôl i'r top fan hyn, so 4 fan hyn lluosi gyda minus 5 wedi cubio, bydde minus 125. Tynnu 2 lluosi gyda minus 5 wedi sgwario yw just 25. Tynnu minus 5, minus a minus, yn gwneud plus, so adio 5 bydde. 4 lluosi minus 125 yw minus 500. Tynnu 2 lluosi 25 yw 50. A wedyn adio 5 ar y diwedd. Felly ateb i fan hyn bydde minus 545. A hwnna bydde'r gweddill os ych chi yn rannu y polynomial yna gyda x adio 5. Byr hynny'n wedyn ni, mae'n gofyn i chi dangos fod x minus 2 yn ffactor o x cubed minus 6x sgwar minus 13x adio 42. Felly hwn yw theorem y ffactor, lle os ni'n amnewid, so fan hyn byddwn ni'n amnewid 2 i mewn i'r polynomial a dilyn ni cael ateb o 0. Nawr eto, mae'n rhaid chi dangos y camau. So er y cyfrifiannau gyda ni, ni mwyn dangos popeth. So fi'n mynd i amnewid fan hyn x yn hafal i 2. Fi'n mynd i gael 2 wedi cubio. Eto fi'n defnyddio'r cromfachau. Minus 6 lluosi 2 wedi sgwario. Minus 13 lluosi 2. Adio 42. 2 wedi cubio yw 8, tynnu 6, lluosi 2 wedi sgwario yw 4, tynnu 26, adio 42. Fi'n mynd i gael 8, tynnu 24, tynnu 26, adio 42. Na fan hyn, achos chwa'n dangos hwn yn iawn, rydych chi 8 adio 42. Na mwyn mynd i 50.
A mae hefyd gyda ni minus 24 tynnu 26 sy'n mynd i wneud minus 50. So chi'n gallu gweld fyna'n glir bod fe'n mynd i wneud. So os chi'n gweithio rhywun am mas fel na, gallwch chi wneud efo 50 tynnu 50 sydd yn 0. A chi'n dangos. A na gyd sy'n gwneud. Sy'n rhaid i chi sgwennu lawr bod x minus 2 yn ffactor. Chi'n just gwybod dangos o pham newid x yn haflu 2 bod e'n mynd i ddod allan i fod yn hafal i 0 fel yna. Diolch yn fawr am eich wrandawiad am y fideo yma a gobeithio bod wedi helpu chi ar sut i ateb cwestiynau ar theorem y ffactor a theorem y gweddill yn yr arholiad Mathemateg Ychwanegol. Jyst i orffen, allai tynnu sylwch chi eto at gwefan calan.cymru/cy/, lle mae llawer mwy o fideos tygau ar draws bob pwnc ac hefyd lefel A hefyd ar draws bob pwnc yn fyna. Ni hefyd ar Facebook, X, sef yr hen Twitter, Instagram a YouTube, felly os ych chi'n defnyddio un o'r gwefannau cymdeithasol yma, mae croeso i chi wneud chwiliad bach am Carlam Cymru neu e-sgol a mi siŵr bydd mwy o bethau ddefnyddiol ar gael i chi fyna i helpu chi baratoi am eich arholiadau. Diolch yn fawr.